pewnych chętnych projektów. Maksym, uważaj na siebie, pewnej ręki. Esencja z nami z naszego czasu, chociażby na zakończenie udzielić się naszej wspólnej modlitwie. Proszę prosić waszej modlitwie, jak powinniśmy w intencji naszych warsztatów muzycznych, ciekawych, radnych, dziennik, ale tak samo intencji naszych parafianów. Бажаю, що знову ж бажання святих, святкування сотри, брати і сестри, молодь, ученики, музичних warsztatów. Na początku tej świętej mszy szczerze się witaję i dziękuję za to, że to nabożeństwo сегодня odbywaється, так само за то, що уже который год, черговий год у Євенці проходять це музичне майстерня. Коханку за його клопот, за те, що він зі своїми співпрацівниками, з лікарнями, і так само з сестрами і зі світськими людьми вже черговий раз організував це мероприятие. Дякую тобі.
pensionu, może i kosztem swojego odpoczynku przybywać tutaj, razem z nami być modlicy przy kasy konsumacji, dzielić się tym samym konsumacji. Ten маленький хлопчик dzisiejszej Ewangelii dał nam 5 buchanków chleba, dał nam i po prostu, żeby coś zapłacili jemu za to, my też daje za konsumację, którego bardzo, bardzo dziękuję i chyba myślę, że też myślę, że już tak często przyjeżdża i którzy jeszcze inni z naszego zespołu tak często przyjeżdżają, myślę, że już Republika Białoruska mogłaby wam dać obywatelstwo Białorusi. Co prawda, według decyzji prezydenta Republiki Białorusi już można jeździć bez wizy na 30 dni.
Bar na końcu. Czy kiedy może być naładowany? Ja my tak samo razem.